Граждайнаг ӕхсӕнад ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарӕн сӕ нысаниуӕг Цӕгат Кавказы нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидар кӕныны хъуыддаджы. Ацы темӕйыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ныхас кодта Цӕгат Ирыстоны национ-культурон центрты минӕвӕрттимӕ. Фыццаджыдӕр ныхас кодтой ахӕм центрты куыст куыд арӕзт цӕуы, уый тыххӕй цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц ӕмӕ сӕ куыд аиуварс кӕнӕн ис, ууыл. Республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Цуциты Аслан куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕхсӕнадон иугонд «Наша Осетия» ис 30 национ-культурон иугонды. Уыдонӕй 12 архайынц Мӕздӕджы районы. Сӕ сӕйраг хӕс у Цӕгат Ирыстоны алы адӕмыхӕттыты хсӕн ӕмсӕр ӕмӕ пайда ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын. Архайын сӕ культурон бындур хъахъхъӕныныл ӕмӕ афтӕмӕй Уӕрӕсейы национ иудзинад фидар кӕныныл. Постараться организовать работу так, да, чтобы мы проблемы, которые существуют или есть, решили. От того, как мы с вами будем работать, жить, зависит наше с вами будущее и будущее наших детей и внуков. Мы с вами всегда жили все вместе и живем вместе. Но от нашей с вами работы и от тех, решения тех задач, которые перед нами стоят, зависит очень многое.